المرسلين. يا الله، يا رحمن، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, gobir rat foijjonto, ya Allah, kissú musolman mozlum, ya Allah, aramor gúm tiyag gorí, aramor bisana tiyag gorí, ya Allah, onor rohmotor aca loire, mon banga loire, ya Allah, banga mon loire, onor dorbarot hát tullí, ya Allah. Ya Allah, onor Rohmanur Rohim, onor Habibor wada asé, ya Allah. One mozlum ólor dua ferot no don, ya Allah. Ya Allah, mozlum kafer óile onor rohmot fai, ya Allah. Mozlum musolman óile, ya Allah, onore ocikar goille, one mozlumore sohozogita goron, ya Allah. Ya Allah, endilla hodún mozlum loire, ya Allah, onor dorbarot hát tullí, ya Allah. Onor Habibor wadare biccác gorí, onor rohmotor aca loire hát tullí, ya Allah. Ya Allah, one añárare, ya Allah, nakam no goirgon, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram. One doya gorí, maya gorí, ya Allah, añára beggúnor zibonor somosto guná hotá maf gorí don. Ya Allah, za guná gorísí, icca gorí, ya Allah, onicca gorí, ya Allah. Ya Allah, zaher baten, ya Allah, za guná gorí, somosto gunáttun touba gorír, añárar touba kobul gorí lon. Ya Allah, añárar murubbi ólor guná hotá maf gorí don. Ya Allah, añárar murubbi ma baba zedukkún, ya Allah, hoboror moidde cúi asé, beggúnor hoborore jonnotor bagan banai don. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, añára beggúnore somosto perecanittún mukti dan goron. Ya Allah, asmani zomini bola musibottún hefazot goron, rug biyadittún hefazot goron. Ya Allah, añára komzur, durbol, ahéri zomanat aiccí, ya Allah, forikká loile fáñs óit faittám no, ya Allah. Ya Allah, forikká no sai, onor rohmot bikká sai, ya Allah. Ya Allah, forikká no sai, onor rohmot bikká sai, ya Allah. Ya Allah, onor rohom korome, ya Allah, añárare zalemor zulumottún hefazot goron, ya Allah. Ei mozlum musolman ólore onor rohom korome, ya Allah, onor gaibi nusrote, ya Allah, tarare nizor decot firi zaibar bebosta gorí don. Ya Allah, tarar monobolore biddí gorí don. Ya Allah, tarar kuwot cóktire, ya Allah, barai don. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, tara beggúnor jihador jozba dan goron. Ya Allah, imani jozba dan goron. Tarar moidde ettehad, ettefak foida gorí don. Ya Allah, tarar moidde ettehad, ettefak foida gorí don. Ya Allah, onor gaibi kudurote tarare rahnumai goron. Ya Allah, Bodor zuddor moidde, ya Allah, one zebabe gaibi nusrot gorígon, ya Allah, feresta diyore sohozogita gorígon, ya Allah. Añára ahéri zomanat komzur, durbol, ya Allah, arekbar Bodoror moto onor nusrot añára sosokke saitam sai, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, one mozlumor sohozogita goríba né, onor Habibor wada asé, ya Allah. Ya Allah, añára gunagar sóitto, ya Allah, mujrim sóitto, ya Allah, gunagar óileyo to onor Habibor ummot, ya Allah. Ya Allah, gunagar óileyo onor Habibore muhabbot gorí, ya Allah. Gunagar óileyo onor Habibore nobi hísabe cíkar gorí, ya Allah. Khatamun Nabiyyin hísabe cíkar gorí, ya Allah. Añárar harone onor nobir manhali óibo, ya Allah, yáte sóijjo no óibo. Ya Allah, añárar harone onor nobir man izzot háni no gorígon, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, añárar gunar ikká no sai, onor Habibor izzotor ikká sai re, ya Allah. Mozlum musolman ólore sahaijjo sohozogita goron, ya Allah. Ya Allah, tarare zalemor zulumottún mukti dan goron, ya Allah. Zalemor zulumottún mukti dan goron, ya Allah. Zalem ólor monobolore durbol gorí don, ya Allah. Tarar cóktire horbo gorí don, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, ei ummotore protisthito goríballai onor Habib, ya Allah, Taifor moidanor moidde roktakto óil, ya Allah. Taifor moidanor moidde zohómi Jibril, ya Allah, ya Allah, Uhudor moidanor modde dondan mubarok cóhid gorí gil, ya Allah. Ya Allah, ei ummotore protisthito goríballa gór bari tiyag gorí gil, ya Allah. Mokkattún hijrot gorí Modinat geil, ya Allah. Feçor modde fator baindil, ya Allah. Mace mace, ya Allah, góror modde oinno zole de no ne, ya Allah. Ya Allah, eto hosto gorí, eto kurbani gorí re ei ummotore protistha gorí giyé. Aijja kafer ókkole ei ummotore marer haçer, ya Allah. Ya Allah, decottún dur ói der, ya Allah. Mal sompot hári loi felar, ya Allah. Ma bonor izzot lut gorer, ya Allah. Ya Allah, onor Habibor usilai ummotore hefazot goron, ya Allah. Ya Allah, onor Habibor usilai ummotore hefazot goron, ya Allah. Ummotor izzot abru dan goron, ya Allah. Ya Allah, kuwwot, cóukot, takot dan goron, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram. Bangladecot cánti nazel goron, ya Allah. Maramari roktofatottún decore hefazot goron, ya Allah. Sára biccor musolman ókkolor rohmot nazel goron, ya Allah. Filistinor musolman ókkolor gaibi kudrote hefazot goron, ya Allah. Ya Allah, zalem ókkolor cóktire dóngco gorí don, ya Allah. Ya Allah, zoto manúic duar lai dorhasto gorí giyé, tará beggúnor mokasede hasana fura gorí don, ya Allah. Ya Allah, añára beggúnore moutor age age moutor lai toiyar óibar toufik dan goron. Ya Allah, moutor somoi kolma fori fori duniyattún zaibar lai toufik dan goron. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, ei madrasare kobul gorí lon. Madrasar zoto zoruriyat asé, gaibottún bebosta gorí don. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram, madrasar muhtamim sábore kobul gorí lon. Ya Allah, huzuror himmotore barai don. Onor gaibi kudrote rahnamai goron. Ya Allah, añára zara hát tulli, ya Allah, har dilor ki hajot asé, one zanon, ya Allah. Sobar dilor, ya Allah, mubah hajot fura gorí don, ya Allah. Ya Allah, sobar imani cókti barai don, ya Allah. Ya Allah, sobar imani cókti barai don, ya Allah. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Rohman, ya Zal Jalali wal Ikram. Añára zara hát tulli, ya Allah, edúkkun alem ulama, sada dariwala musolman loire hát tulli, ya Allah, ze háttán onor hásé mokbul, e hátor usilai añárar duare kobul gorí lon. Ya Allah, onor zat o sefator usilai duare kobul gorí lon. Asmae husnar usilai duare kobul gorí lon. Ya Allah, añárar fokkottún lokkó kuti durud o salam sonar Modinai Akaye Namdar Tajdare Modina, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Shafiul Muznibin, sallallahu alaihi wasallamor rouzaye mubarakor modde foóñsai don. Ya Allah, onor Habibor usilai añárar duare kobul gorí lon. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.